Deniz ay sesi, dinledim derdini. Bir ses. Tik tak, tik tak. Kalk kızım uyuyorsun. Tik tak, tik tak. Günü kaçırıyorsun. Coş dalgalan, korkmadan kavgadan. Bugün benim günüm. Güneş benim, dünya benimle, ay benim bugün. Ay benim bugün. Bugün benim günüm. Güneş benim, dünya benimle, ay benim bugün. Ay benim bugün. Bugün benim günüm. Domine edeceğim zorla. Sürünerek bana tısla. Hızını mı kesiyor rüzgar? Sonuna getiriyor kapılar, kapalılar. Tik tak, tik tak. Kalk kızım uyuyorsun. Tik tak, tik tak. Günü kaçırıyorsun. Coş dalgalan, korkmadan kavgadan. Bugün benim günüm. Güneş benim, dünya benimle, ay benim bugün. Ay benim bugün. Bugün benim günüm. Güneş benim, dünya benimle, ay benim bugün. Ay benim bugün. Bugün benim günüm. Bugün benim günüm. Bugün benim günüm. Ay benim bugün. Bugün benim günüm. Deniz gelirdi kulağımda, dalga dalga bir mezar sesi. Dinledim derdini, bir ses. Tik tak, tik tak. Kalk kızım uyuyorsun. Tik tak, tik tak. Günü kaçırıyorsun. Coş dalgalan, korkmadan kavgadan. Bugün benim günüm. Güneş benim, dünya benimle, ay benim bugün. Ay benim bugün. Bugün benim günüm. Güneş benim, dünya benimle, ay benim bugün. Ay benim bugün. Bugün benim günüm. Domine edeceğim zorla. Sürünerek bana tısla. Hızını mı kesiyor rüzgar? Sonuna getiriyor kapılar, kapalılar. Tik tak, tik tak. Kalk kızım uyuyorsun. Tik tak, tik tak. Günü kaçırıyorsun. Coş dalgalan, korkmadan kavgadan. Bugün benim günüm. Güneş benim, dünya benimle, ay benim bugün. Ay benim bugün. Bugün benim günüm. Güneş benim, dünya benimle, ay benim bugün. Ay benim bugün. Bugün benim günüm. Bugün benim günüm. Bugün benim günüm. Ay benim bugün. Bugün benim günüm. Tak. Dawısım shıqpay qaldı ǵoy, eba. Ne gáp, jigitler? Ne gáp? Assalawma áleykum. Saǵındım ǵoy sizlerdi. Bir kún boladı, bir kún bolmay qala ma strim degen? Eba. Nege? Kettik, qutırayıq, jigitler. Qolıma kire almay atqanım ǵoy. Meni tındırmay rak qılıp ketti. И turnir qıla almay atqanım. A, aytpaqshı. Ulıwma Telegram kanalǵa ID parol taslamayman. Mına qaytayın. Telegram, Telegram chatqa aytıp qoyayın. Telegram kanalǵa keshegi pragımızdaǵıday ulıwma chatqa ID parol tasalmaydı, tek ID paroldı YouTube'tan ala alasızlar, bolǵanı. Tek ID paroldı kórip, bir dana laykińizdi basıp, kommentariy jazıp ketseńiz, júdá jaqsı. Tek YouTube'ta strim baslandı. ID parol tek YouTube'ta. Taǵı aytayın. Tak, ayttım ya, Telegram kanalǵa. Tek usı jerde bolǵan jigitler. Kettik, easy ǵoy. 50 laykti urıp taslayıq házirden baslap. Keyninen soramayman, ulıwma toqtamayman, jigitler. Sorasam sorayman, biraq toqtap qalmayman. Házir ekinshi kameranı jalǵap alıp, te úzilisler bolıp qaldı, negedur bilmeymen. Что-то нормально. Assalamu aleykum. Diko birinshi eken. Sapar ekinshi. Anar Serekeeva úshinshi. Medallarıńızdı bereyin ba? Sonı Edi, assalamu aleykum. Wa aleykum assalam. Qalay, Edi, Durezden shaptıń ǵoy? Durezde hesh kim joq, jigitler, mende. 31 zat adam. Boldı, hesh kim qabıllamayman da. 35 adam da. Mınaw atınan keldi. Mınanı qarań, jigitler, mınanday Facebooktan kelgenler. Máselen, men mınanı tanımayman. Ulıwma tanımayman. Ol da meni tanımaydı. Facebookta biraq druzyamda bar eken. Sóytip-sóytip qosılıp qoyǵanlar. Bolmasa meniń druzyamda klannıń balaları, tanıs balalarım. И sóytip, Serza bar druzyamda. Bolǵanı dep kelse, excuse me dep, men de shawıp jiberem. Endi hámme ID parol aytqan gezde hámme именно men kirip atqanımdı YouTube'tan bilsin deymen. Mına jaqtan kirsem hámme arqayın bolıp qaladı, meni shaqıradı ǵoy házir dep. 50 layk bolǵan, jigitler. Azǵantay ǵoy. Именно onlayn ekenbiz de. Bilesizler ǵoy, tek strim baslaytın gezde kirem PUBG-ǵa. Házir. Go, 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 go. Mensinbeysiń be adamdı, bratан? Jigitler, adam druzyada tolıp kete beredi. Ne isteysizler bar meni? 10K PP taslap berseń alam. 10K PP taslap berseń alam. Má. Alıw kerek pa? 10K PP taslap berseń alam. Óytip te aytpaytın negizi. Ózińiz qoymaǵannan keyin. Ha, jigitler, mına jaqta utılıp atırsań ǵoy. Búgin kimmen tústik aytpaqshı? Taǵı birewler utılıp atırmız. O, qızıq ta emes, mına jaq. Maǵan prag qızıq, turnir qızıq, boldı. Basqa heshteńe emes. Eba. Ket, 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 50 layk. Házir men mına jaqtan, mına jaqtan da islesek boladı. Ekinshi kameranı qosıp attım. A tak bári zatım tayın, jigitler. Bilesizler ǵoy, keshe, oybu, neshege ne jiberdik? Saat 3-ke shekem prag jiberdik pa? Tilim salbırap qaldı ǵoy. 3 kúnniń energiyası bolsa da. Dawısım barıp tur ǵoy, ya? Dawısım, dawısım. Dawısım normal, ya? Boldı, boldı. Arqayın jaya ber. Túni menen baslamız, jigitler. Ketti, ketti, ketti. 24 layk. Eba, men ashıp jibereyin dep turman ǵoy, jigitler. Просто так 50 layk ura almay atırmız. Какой-то 100 emes. Onıń da jartısı. 50-di ura almay atırmız ǵoy. Kep tur, dos. Boldı, boldı. От души. Qollap-quwatlaǵanıńızǵa. Birinshisine tek, jigitler, bilesizler ǵoy, tek bastıǵa layk sorayman, sebebi basta kóbirek layk jıynap alsaq, basta kóbirek Prosmotr jıynap alsaq, laykqa baylanıslı, kommentke jazıp baylanıslı. И сразу matchqa kete beretin bolamız. Давайте, давайте, jigitler, jibereyik basqa jaqlarǵa. Men Kim, kim, kim. Assalawma áleykum, áleykum assalam, sentyabrshi, assalawma áleykum. Tak. Yaqshı. Ne basqasha mıshka? Normalno ǵoy. Go, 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 jigitler. YouTube megabayt az edi. A? Ne isteydi, megabayt zat bermey uradı ǵoy. Чё там, jigitler, duх joq ǵoy sizlerde, ne boldı sizlerge? Ne slabıysızlar? Slabıy. Tilim kelmey qaldı. Ne slabıysızlar, jigitler? Ayırıp taslaytın edińler ǵoy. Qutırayıq bir, kettik. Wah. Чё там, братан, sap qoydım. Jigitler, strimniń waqtında UFC, basqa zat ne bolsa hám qaralmaydı. Sebebi tak jaqsı ótiw kerek. Almay-aq qoy, sala jegen, bratan, biraq. Gaz, gaz baslaymız. 28 den alayıq pa tek? Eba. Layk baspaǵanlardı jaman qarǵayman, biraq, jigitler. Bilesizler ǵoy, qaytıp qarǵaytınımdı. Sol ushın basıp qoya beresizler. Eba. Bári qızlardan qorqadı, áytewir. Bári tápishke, áytewir. Laykti basasızlar, á? Eba. Biraq, yaqshı, házir, bratan, ekinshi kameramı qosıpsın. Sonı qosıp alayın. И sol jaqta ǵoy ID parol. Mına akkauntta emes. Ana akkauntta вообще adam joq, druzyamda. Tek Ceza bar ol jaqta. Tek usı jerde ID paroldi alasız. 10 dana bolsańız, 10 danası oynaysız. 100 dana bolsańız, 100 dana, 200 bolsańız, 200 bolsańız. Именно usı jerde YouTube'da qansha adam otırsa, solar ǵana kire aladı buǵan. Hámme teńdey, jigitler. Al, layk kerek emes, jigitler. Layk ózińizdiń oyınıńız ǵoy. Bári qaraqalpaq. Ózimizdi ózimiz qollamaytın bolsańız, júre ber. Maǵan da báribir. Maǵan по кайфу, jigitler. Pozitiv asham. Layk, layk, hesh zat kerek emes. Qollaytın mujikler ózi qollap ketedi. Hesh kimge aytpay. Tırs-tırs layk basadı da, kettik praqqa deydi, boldı. Sóziń qısqa qıladı ǵoy naǵız jigitshalar. Ne isteydi olar? Basıppan mine dep aytıp otırıp. Basıp taslaydı buǵana. Ózimizdiki ǵoy, eba. Naxuy baspayman, nege baspayman dep. Erte emes, biraq. Ya, bastırmay qoyayın ba, erte bolsa? Erte bolsa, kesh bolsa, sol, biraq oynay beremiz. Nesi, jigitler? A tak, bárin нормально qıldım. Bári tayın mında. Awmin. Подписаться baspaǵanlar, jigitler. Kanaldı júritip alıp, tola almay júrgensiz bar ǵoy. Biz házir kúnde prime oynayıq. Podpiska baspaǵanlar kanaldı júritip alsın. Ózińizdi oylap basıńsayshı, Eva. Men atım joq. Atım Ridvan meniń. Layk baspasańız, tońǵıldap otıra beremiz usılay. Eba, gaz tur. Jigitler, mında ashtım, házir kirsem ba? Men tez strim ashtım eken dep edim. Ashpaǵan ǵoy. Atım Ridva deymen. Tuwılǵannan baslap atım Ridva. Данныйlarımdı aytpay-aq qoyayınshı, jigitler. Нормальный ayırayıq ta, odan keyin bir aytam. Soray bermeńizler, jigitler. Qayta podderjkańızǵa aytpay-aq qoyıń desem, aytadı ǵoy, eba. Ne, mınanday kórseteyin ba, jigitler? Короче, bolıp qaldım ǵoy. Mınanday kórseteyin ba? Lobbide qalay ashatındı úyreteyin ba? Taǵı da. Úyreteyin be, úyretpeyin be? В общем, nolden baslap úyreteyin be? Lobbi ashıwdı. Nastroykadan lobbi ashıwdı. Tek bir márte úyretem. Úyreteyin be? Wow emes, ey, jigitler, prag oynaymız. Boldı, a tak starttamız, jigitler. Ashtım ǵoy mında, kórip tursızlar. Bári zat tayın. Tırs, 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 tırs ketedi. Eba, ókpelep atırmın sizlerden. Mınaw ne? 42 layk pa? Sizler kópsizler ǵoy, jigitler. Odan artıǵın da isteysiz ǵoy. Eba. Kim o Abdiraxman degen? Если ishińizde birewińiz yaq dep jiberseńiz, otmena qılıp jiberemen, ulıwma úyretpeymen heshteńe. Давайте. Lobbi ashıwdı úyret deseńizler, úyretemen. Úyreteyin be? Davay, davay, úyretem, qarań. Mine, mınaw. Kórdińler ma? Mıyaqqa kiresiz. YouTube'dı basasız. YouTube'dı basasız. Mende, qoyıp turıń birinshi, mende karta bar ma, joq pa? Kartamdı kórip alayın. Mında karta heshteńe joq, kórdińler ma? Heshteńe joq. Basam. Mına jaqtan 67 satıp alam. Mında, mında. Kórdińler ǵoy, 67 satıp alam. Mına jaqtan 247 de alam. 247, в общем, mende 307 boldı. Kórdińler ma? Sóytip, ne isteymen? Mına jaqqa kirip, mına jaqqa kirip, bılay kirip, bılay kirip. Mına jerden bir háptelik alamız, jigitler. Qalay keldi oynaysiz? iPhone 16 Pro Max. Jigitler, mınday bir háptelik alam. Kórdińler ǵoy. Bir hápte. Bir hápte aldım. Mına, birewden basıp edim. Boldı, tek ashıw kerek. Nege именно usı da jiberdim? Сочный boldı ǵoy. Shokoladnıy qız boldı mınaw. Bir háptelik lobby alıp qoyıppan, jigitler, kórdińler me? Nastroyka alınǵan. Ne báne? Assalawma áleykum. Qaraqalpagim mister Midi bastap aldılar ma, áwmet ámeńizge. Eba! Братан, я в шок. Ne bolıp ketti? Streamdi baslap aldınız, qaraqalpaǵım. Áwmet bárshege. Raxmet, bratan. Ruslan Barada degen bratan. Mına buǵan bizlerdiń donaterimiz qollap atqan. Ózimizdiń aǵamız ǵoy. Chetki boldı, ya? Búgin Ritba góshit dep qoy. Ritba búgin góshit dep qoy. Короче. Yaǵo, jigitler, mına nastroykalı lobby ǵoy. Bir háptelik alıp qoydım. Búgin turnirda bárine de jetedi degen, mında. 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 Dushe, bratan, raxmet qollap atqanıńa. Assalawma áleykum. Xosh keldiń, bratan. Yap. Qarekeń, alǵa. Mında. Bárin, jigitler, tek oyınnıń basında solay kórsem, bilesizler ǵoy, keyninen heshteńe de kórsetpeymen. Tezlikti qansha adam barmız? Kóppiz ba? Bir de eki qoysam. Zona degen tez júredi, jigitler. Zonanıń tezligi anaw. Давайте, zona tez júredi de, jandı az jeytin qılıp qoyam. Kelistik pa? Mine, mınaw eki ese jeytinge deyin qoysam bolatın edi. Hesh zatqa da úlgere almay qalasız. Ne qılasızlar, e? Esitip qoydıńlar ma? Zona barlıǵı jaqsı, biraq zona az jeydi jandı. Kelistik pa? Bári zattı úshke qoyam. Asıqpay kórsin dep atırmın, jigitler. Heshteńe de kórsetpeymen negizi. Usı menen tınbaymız ǵoy. Hesh qanday hám kútpeysizler. Laykti baspayın, давайте, 50. Jigitler, kettik. Mine sizlerge. Lutta 3x. Любой úyge kiresiz de, 416 alıp shıǵa beresiz ǵoy, смело. Ay, layk baspaǵanlardıń aldınan heshteńe de shıqpaydı, jigitler. Kettik, Qarekeń, alǵa degen lobby ashıldı. Erangel. Bul qaraqalpaqsha Erangel, jigitler. Sóytiwge de boladı endi. Kórsettim ǵoy endi barlıǵın. Go! Ashtım. Ta tam, tum, tam. Mında, jigitler, kete beremiz. Waqıt boldı bizde mında. 652, 21, 63. Уже matchqa ketemiz, tındırmasqa. Búgin 10 match oynap úlgeremiz ba? Kettik. Trak. Trak, birinshi match. Kórdińler ǵoy, jigitler, качество degen iyt ǵoy tek bizde. Ana, Ózbekstannıń 10 millionlıq turnirin kórdińler ǵoy, качествосın. Eba. Bizlerdiń Pragtıń качествосın qarań. Salıstırıwǵa da не стоит ǵoy даже olardiki. Bir, start. 19, 55. 652, 21, 63, parol 1. Alǵa, PUBGshiler, top 1-ge 1000 rub menen kete, davay, go. Alǵa, PUBGshiler, PUBG emes, PUBGshiler. До концасы men anayaqtan barıp oqıp keleyin al. Oqıy almay qaldım. Biraq kórdińler ǵoy. Top 1-ge 1000 rubl. Davay deydi, jigitler. Eba. Bratan, ótkendegidey ǵoy, biraq, ya. Top 1-ge 1000 rubl, jigitler. Hesh qanday jańalıq Telegramǵa aytılmaydı. Tek usı jerde qollap atqanlarǵa top 1-ge 1000 rubl. Jańa aǵańızdan. Solay shıǵar. Házir men qaytadan kórip keleyin. 1000 rubl me, ya 100 rubl me? Kórmey qaldım. Qaytadan kórip keleyin. Ótkende 300 rubl degende 1300 dep berme. Eba, bratan. Potologın qoyıp atqansań. Men вообще xabarım joq, jigitler. Usınday aǵalarıńız bar, ayaq astınan sizlerdiń jarıp atqanıńızdı kóredi. Просто так jarıń boldı sizlerdiń, jigitler. 1000 ba, 100 ba, bratan? Túsinbey qaldım ma? Alǵa, PUBGshiler, PUBGshiler. Bratan, durıs jazdıń, biraq men tilim kelmey atır, áneki. Alǵa, PUBGshiler, top 1-ge 1000 rubl. Mennen ketti. Davay, go! Eba. Jigitler, 1000 rubl 100 000 somnan kóbirek boladı. 100 000-nan ótip ketedi, смело. Top 1-ge, именно usı matchta. Top 1-ge, yaǵnıy MVP. Именно usı jerde. Qáleseńiz bólisip alasız ba, bilmeymen. Именно top 1 alǵan MVP oyınshıǵa ótkizip beriledi. От душиnan birinshisi emes ol, bratanımızdıń, aǵamızdıń qollap atqanı. Ózimizdiń aǵamız, bir neshe mártebe qolladı, jigitler. Sıylıqlar da tapsırıp berildi. Go, go, Telegram, уже матч призовой. Sizler oylap atqanday az summa emes. Barlıǵı YouTube kanalda. Men ulıwma Telegram kanalǵa info aytpayman, jigitler. Tek strim baslandı. Ótemiz YouTubeqa. Qollaymız. Matchlardı házir oynaymız. Búgin erte baslandı. Quday qálese, до утра dep atırman endi. Shıday alǵanımsha, jigitler. Kettik strimge. Призовойlar. Telegramǵa aytıp qoyayın. Но, biraq ımǵa túsinbegen dımǵa túsinbeydi deydi, ya, jigitler. Если kirmegenler ózleri kórsin. Eba, 1000 rubl. Watan. Men ózim de shokpan, mına otırǵan orındıǵımnan jıǵılıp keteyin dep otırman. Siz aytqan summaǵa. Tak. Neshe qoydım? Tur, 1000 rubl házirgi matchqa, 19:55. Start. 8, 7 ma? Mınday, jigitler, 7 minuttıń ishinde. Anıq qollap atqan aǵayinlerimiz ishine alıw kerek ǵoy top 1, tuwrı ma? Búgin erte kirip qoyǵanlar, mına usılar alıw kerek. Ol ushın, jigitler, go! Utıń, alıń, boldı. Sizlerdiki. 152 21 63. Áwmet, áwmet, jigitler, raxmet. Moder aktiv bolıńlar, jigitler. Moderdi даже men berip bolıp alıp qoyadım da, ádetim aktiv bolmasa. И moderdi alıp alaman degenshe aktiv boladı, и alıp bolǵannan keyin joq bolıp ketedi ǵoy. Arasında keletin boladı. Brat, óziń de qatnas sheshtiń be? Aytıp. Qatnasıń shesh. Utıp qoyamın da, bratan. Eba. Shoka. Oǵırım, bankti atın ayter. Bank, Kapital bank ǵoy, bratan. Kapital bank. Sizlerge, jigitler, ańsat bolıwı ushın, и maǵan da ańsat bolıwı ushın, summanı kóp kúttirmey taslaw ushın, ózbekstanskiy kartama taslap turıptım. И sizlerge chekti kórsetem, qansha ekenin. И потом sizlerge ne qılaman? И mını qansha kelgenin kórsetem, и sonı tiyin-tiyinine shekem sizlerge taslap beremen, top 1 alǵan aǵayinimizge. Ele match baslanbadı. Kirip úlgerseńizler boladı. 5 minut bar kiriwge. Kiriń, kiriń. Kapital bank, bratan. Mine, taǵı da esitpey qalǵan bolsam. Mine, jigitler, barlıǵı sizlerdiń aldılarıńızda aytılıp otırıptı. Oyın tawsılǵannan keyin kórsetemiz, jigitler, qansha kelgenin. И 1000 rubl dedi ǵoy, 1000 rubl taslap beredi. Sonda qansha kelgenin kórsetem, и sizlerge taslap beriledi. Áwmet, aǵayinler, и mına только Qaraqalpaqstan ushın dep otırǵan bolsańızlar, kirińler. Men Telegramǵa aytqan joqpan, taǵı da aytayın, jigitler, 1000 rubl batıldı, kiriń dep. Tek sizler kirip atqanlar solay qollap ayırıp otırsańızlar, onday aǵalarıńız kóp, jigitler. Qamır ushına bir pátir ǵoy bul. Qalay bul lobbiǵa kiremiz, jigitler? Mında, mında ID parol, mınanı qarań. Именно usı YouTube'da qollap atqanlar ushın taǵı da ayta beremen men. 1000 rubl, jigitler, top 1. Kettik, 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 4 minut qaldı. 3 minut 52 sekund eken, ya? Jigitler, Kungrad eSport ta keldi al. Eba. Kim, jigitler, talabanlar bar ma? Mına jerde GS Taylo, GS Max degen komanda, Predator bar. Taǵı da Crusher Speed, aha, SK Zone, Ena, это Белши, RG, Fire Ladies oyınshıları, KP, Predator, yana da PUBG, Dake, Sub-Zero, Kardinal. Má. Ne bolıp ketti? ID joqarıda, parol de bar janında. Parol bir, jigitler. Постоянно parol bir boladı. ID joqarıda kórinip turıptı, если ana chattan taba almay qalsańızlar, fishka sizlerge. И taǵı da fishka, YouTube'tan alıńlar ID paroldı, úlgeresizler. Búgin erte uslap qoydıq. O, Cezar. Cezar. Cezar bot ǵo. Jigitler. Cezar bot ǵoy, oynap bilmeydi. Tanıysızlar ma? Jigitler, bizde 20 procent pa, 25 pa, 30 procent pa? Почти anıq ol. Minimum 30 procent qızlar, jigitler, bizde. Qaldırmay kiredi matchqa qızlarımız kóp bizde. Просто atın nesin ayta bilmeymen. Olar, ana, máselen, tápishik balalar kóp ǵoy bizde. Izinen bara beretin. Mazasın alıp bolatın. Menimshe, anıq isenetin bolsam, balalardan góre qızlar Ataǵın shıǵarayın dep tur bizde Qaraqalpaqta kibersport boyınsha. Oficialnıy turnirlerdi jiberiw kerek bolıp tur tek. Любой mámlekettiń qızları menen tirese aladı jigitler. Kóreyik qáne, Kungrad Esport. Ceza, youtuber. Strim baslaw kerek, Ceza, ne bolıp ketti? 54 adam. 1 minuttan baslap jibere beremen, jigitler. Ózińizden kóre. Qayda Ceza da? Bilesiz ǵoy. Bot ǵoy Ceza degen. Mında, jigitler. Ceza. YouTube Ceza. Ana, Vyetnam balalarına uqsaydı, ya, jigitler. Anday. Tailand pa, Vyetnam ba? Biraq Tailand pa, birinshi orındı alıp kete beredi úlken mirovoy turnirde, bilesizler ǵoy. Biraq keshegi aqırǵı turnirlerde Ukraina. Ol boy jep tasladı ǵoy. Jigitler, waqıt boldı deydi ǵoy. Kettik degen jazıw shıqsa. Kettik degen jazıw shıqsa, qorqa beriń al. Úlgere almay qalıwıńız múmkin. Anday jaqsılap svyazlarıńızdı tekserip kóriń, YouTube'tı tekserip kóriń degendey, jigitler, ya? Qarań, bılay, bılay. Ne bolıp atır? Что там, matchtan qalıp qoymadım ba dep, internetlerińizdi tekseriń. Уже 56 adam, yaǵnıy 56 adam bir top bir ushın, yaǵnıy bılay kelisip alsańızlar hám boladı, máselen, top bir alǵan komanda, ol da az aqsha emes, 1000 rubl, 1000 rubl degeni 120 mıń bir zat boladı, áytewir, 120 bir zat mıń boladı, 120 mıń menen 130 mıń arasındaǵı summa. Tórt adam bólisip alsa hám, bul normalnıy summa bir match ushın. Kettik, jigitler. Endi mına sizlerdi qollap atqan aǵalarıńız. Sizlerden tek kútilip atqan zat, jigitler. Laykti gúmbirletip, jarayıp jaǵıp taslasań, i qashan 1000 layk boladı strimde, men de web kameranı qosam, web emes. Web, basqasha akcent aytıladı ǵoy, jigitler. Web kamera qosam, licomdı qosam, jigitler. Men de saǵınıp júrmen ǵoy, sizler qashan jaǵıp taslaydı ekensiz dep kútip júrmen ǵoy. Go! 652, 21, 63. Taǵı da shans berip atırman endi. 61. 652, 21, 63. Kettik. Bir, eki, úsh. Degen menen de taǵı 15 sekund waqıt beriledi. Sonıń arasında kirip alǵan aǵayinlerimiz kirip alsın. Qaraqalpaqstan bayraǵın jayrap taslamaysızlar ma, jigitler? Shetten kelgen adam bayraqlardı kórip, duwqınap otırmay ma, jigitler? Má, saǵan, mıyaqta birlik bar eken ǵo dep, ya? Qaraqalpaqstan bayraǵın qoymaysızlar ma, ayırıp qoyıp logolarıńızǵa? Áwmet, jigitler, áwmet, áwmet, eń baslısı. Kettik. Eń baslısı, áwmet. bizler kórip, oynamasa da kelip kórip, ház etip oyın kórip, sizlerdiń oyınlarıńızdan kayf alatın aǵaylarımız da bar. Ház etip dem alıńlar, jigitler. Kórip, oynamasańızlar. Toǵız, segiz, jeti, altı, bes, tórt, úsh, eki, bir, nol. Mında qayırlı párwaz. Qanday? Ukrainanıń bayraǵı júrmiz. Smoky degen. Qaraqalpaqstan bayraǵına uqsaǵan bayraq bar ǵoy. Ya, bunı ayıramız bar ǵoy. Yaq, saǵan jiberdim. Tak, jigitler. A tak, boldı. Full aldılarıńızda bar, jigitler. Oybay, oybay, adamlar qırılıp atır. Pochinkide oyın kóremiz, ya? Házirshe, házirshe. Dep qalaman, mınday, mınday. Bratan, óziń qarap atırsıń ba, Ruslan? Oyın kórip atırsıń ba? Uz degen usı jerde kirip ketipti ǵoy. Házir sodan keyin besinshi ma? Bárin taqlastırıp alayın. Space. YouTube Ceza, Saizen, Sub-Zero, Fire Небесный, oy, Красный Спитнок, Небесный. Давид etip jiberedi ma? Ceza. Ceza yaqshı. Ey, negr. Iskray. Cezanıń komandalası. Nege zat joq. Давайте. Smoklay alıp kóreyik. Ceza, короче, speed tawıp qala aldı. Sebebi komandalası kerek. Ele oyın aqırında taktik oyınlar boladı. Sol gezde shıdap bere alıw kerek komandalar. I mına jerde Sub-Zerodan oyın kóremiz. I taǵı da mına jaqta. Press Pix win deydi. Tak, bul grafiklardı kúsheytemiz. Jigitler, usı matchtı oynap atqanlar taǵı da. Sizler qarap qoyǵan bolsańızlar kerek, match dawam boladı ma dep tekserip atqanlar ushın. И mına Kazakov bir MVP. MVP ǵa bereyik pe, bratan? Men de emes, jigitler, sponsor. Ózimizdiń qollap atqan aǵamız bar. Shártti sol qoyadı, короче, men top birge dedi. Men MVP ǵa degenim jaqsı, sebebi bóliskisi kelmeytin oyınshılar da bolıwı múmkin. Ele tórtewine bólip bereyik pe? Úshew bolsa úshew, tórtew bolsa tórtew dep. Srazu. Qaytemiz, bratan, taǵı da aytıp qoy. Bul keyin comeback, keyin karta. Boldı. Давайте, хорошо, спит. В общем, tórt oyınshı bar oyında, и mına jaqta S, Studio emes pe? 12, S, Zone. И Press Pix, 12-shi, 15-shi komandada jalǵız oyınshı kórip, Fire Hustle, 18-shi nomerli komanda. Onı sizler bılayınsha tanıp kórseńizler boladı. Fire Hustle. Ninja bolıp júr ǵoy, Ninja. Granata Spikske qarata. Yaq, granata emes. Úsh solo. Úsh soloǵa bular bólek ketiwdi. Everest, Murat Esport kapitanı ózine tiyisli killdi aldı. Hám mına jerde Selza. Bul da ózine tiyisli Predator oyınshısı, yaǵnıy solo oyınshıǵa qarsı. Selza komandalaslarınan bólek shıǵıp ketip. Da, ol da óz killin alıp qala aldı. Skray, yaǵnıy Murat Esport penen birge oynap atqan Skray, в общем, 10 kill. Komandalaslarım boldı. Skray, altı kill ózi. И mına jaqta Zon degen oyınshı da minus boldı. Yaǵnıy Murat Esport Pochinkidi óziniki qılıp aldı. И mına jaqta M16 qural menen bilesizler, uzaqta cover men oynawda júdá ájayıp qural. M16. Ha, 4x bolsa bar ǵoy, á? Eba. Ha, seytip gratis bir jaǵıp jiberseń. Onı bizler kórip qoysaq. Mına oqıy almayman, jigitler, arabsha bilmeymen. Просто simvol ma ya arabsha jazdım ana. Так, bizde. Al, Pochinkidi kórdik. 35 oyınshı ǵana qaldı. Zonada qorqa bermeseńizler boladı. Zonanı az jeytuǵın qoyıppız, sırtında da júre beresizler. 15 komanda hám olardıń quramındaǵı 35 dana oyınshı. Mıyaqtaǵılar Gaz degen oyınshılar, á? Aha. Sapar. Space World. Yes, deydi. Ol так, ya, God, deydi. KV Eagle. Seydulaev. Same Brema, qalay? Aytop, Belushi, Garro. И taǵı da MKS. Mine mına jerde Terrydan oyın kóredi ekenbiz, Quday qálese. Terry 24-nomerli komanda hám de olardıń qasında 14-shi Predator oyınshıları. Kabot. Bular zonaǵa qaray ketti. Zonadan qorqıp qalǵan ǵoy balalar. Bunday anda 1,5 ese, 2 ese jeytin qılıp qoyatın edik. 1,5 ese jese, 1,5 ese jese de jigitler. Normalno. Biraq esaplanǵannan da kóbirek jep tur ǵoy. Sonnan, ya. Xanter hám de Ilhamnan ayırılǵan Saddam menen Kratos. Top bir ushın tres bere aladı ma aqırına shekem? Maǵan da báribir, tolko alǵa bassa boldı. Boldı, jigitler. Dese, jigitler, kettik. Просто shou, ózińizdiń oyınlarıńızdı oynań, boldı. Ózińiz barıńızdı berip, ózińizdiń oyınıńızdı kórsetseńizler jeterli. Qanday oyın kórsettiń? Bilesizler ǵoy, bizlerdiń ishimizde onday jatıp alıp, tıǵılıp jatatuǵınday anday ádet joq bizde. Ayırılıp turadı sosı menen. Admiral. Oy, bir. Qoy deyim. Qoy, birinshi. Úshke bir ma? Eba, Admiral. Durıs qıldı, no. Bir emes, eki nok. Smitti bayqamay qaldı da, ya. Men de ekew dep oylap qaldım. Молодец. Вот. Úsh kill, уже 24-nomerli komandalar, без минус. Ózlerinde zona anıq. One way, dake. Ayto, Belushina. Dake. Dake de kórinis beredi eken qasında. Negizi mına eki oyınshı ne qasında bir-biriniń. Qızıǵı, olar bilmey atır bir-birin. Mına qara. Ещё ekewi de Pochinkige qarap qoydı. Atsay, bratan. Salawma áleykum, bir waq. Wa, Dake, top 12. Aytop Belushiniń arqasında. Taǵı da áwellerimizdi qarastıramız. Kim qay jaqta? Murat Esport qayaqta, men túsinbey atırman. Skray jeti kill men minus bolıp ketken ǵoy. Velosiped, sen ne istep atırsań, saǵan jaraspaydı ǵoy onday. Usı ma deymen, ya, kayf shıǵar, ya. Hawa astınan, joqarınan, qolınan kirip kete beredi. Aytop Belushi men Garo jetip keldi. Al taǵı da. Karta sonday, Everest. A, boldı. Everest i Cezar. Altı, bes, jámi 11 kill. Skray jeti kill ótip ketken, 18 kill. GS. GS degen komanda. Sezindi, endi mine oyın kóremiz. GS. Mashina, sulıw oyın kóredi házir. Mınday. GS hám de Qońırat Esport. KN. Ekige úsh shaması. Kóreyik qáne, Qońırat Esport Qaraqalpaqstannıń eń aldı komandalarınıń biri. Al GS haqqında bolsa hesh qanday maǵlıwmat joq. Jetip kelmedi rası. Múmkin, sizlerde bar shıǵar, bizde joq. Max Everest tárepinen, yaq, hesh qanday granata tásir etpedi. I Cezar. Ne isteyjaq Cezar? Cezar qáte qılmadı ma? Cezar tárepten. Cezardıń rakursınan kóremiz. Al, kishkene kamerada bolsa GS Max degen oyınshı. Ay, bolsa úlken úydiń ishinde. Jakexan, nicho? Bratan, qollap, komment jazıp otıra ber. Layk basıp, oyındı kórip degende. Everest, Qońırat Esport kapitanı. Al, Iksanovtan oqıldı. Al endi, eki, eki, úshlerdi teńlestirip aldı. Cezar. Jaqsı, segiz, altı, в общем, 14 kill qılıp aldı. Bul Cezar men jaqsı tandem qılıp atırıptı. Ekewi de Cezar fragger shıǵar, ya? Cezardıń roli qanday, Everest roli qanday? No, biraq qanday rol bolsa da, ekewi de fragger bolsın, covershı bolsın, ne bolsa da, kapitan bolsın. Barlıq roldi de atqara aladı. Qısqa ǵana old oyınshılar bular. YouTube Sapar. Qanday зажим. И oń. Info bergen uqsaydı, á? Kamerasında jigitler, eki kamerada Gorod Esport boyınsha eki danası. Aha. Ровно, чисто. Ózleriniń killin alıwda dawam etip atır Qońırat Esport. Usı oyın Qońırat Esporttiki boladı ma? Kóremiz. Olardan bólek ele de jeti komanda bar, jigitler. Sál bolsa hám qıyınshılıqqa ushırap atırıptı, jigitler, kórip atırsızlar, XPların jep atırıptı, bronya, kaska tislep atırıptı. Biraq eki oyında da, CZda da, Everestte de úshlik kaska, úshlik bronya támiyinlengen. Everesttiń bronyası ketip atır, á. Evil Not Alone. Evil Not Alone'nıń reakciyaǵa shomılıp alǵan oyınshıları az ǵana bolsa da qarsılıq bere aladı. Shou kórsete aladı. Barıp tek ólip ketpey. Toptı da julıp ketiw kúshine iye. 24-nomerli komanda. Qorıqpay, shorshımay, Evil Not Alone'nıń tóbesinen qarap turıwda ma? Bad Boy, Skill Max, Sancho degen oyınshıları. Úsh dana, ya. Terre, Smith и Havlat. Úshewi tóbeden qarap turdı. Al tórtinshi nomerli komanda oyınshısı. Qáte qılıp qoymadım eken? Sol toqtap ketse. Oho, Terrydan birinshi nok. Skill Max qarasa. Bir ǵana adım atıp, zonaǵa. Чисто kirip qoydı. Al mına jerde Everest и Cezar, Cezar. Mine. Joq jerde подарка. 24-nomerli komanda. Cezarnıń jaqsı oynasa, mına jawılıp ketti. Cezar, Everest, Ena, в общем. Turamız. Taǵı da. Cezar. Qáte qılmadım, á? Skill Max. Umıtpawımız kerek, mına jaqta da taǵı da komanda bar eken. Kim? Predator, 14-nomerli komanda. Tórt komanda qaldı. 10-ınshı, 13-shi, 14-shi hám de I Got Love. 11-nomerli komanda. Jámi segiz oyınshı. Sezadan birinshi bir HE esabında. Nok. Eki dana oyınshı. Nok. Sancho, Skill Max, Bad Boy и Ceza. Tolıq info joq. Bizde top 1 MVP ushın 1000 rubl qoyılǵan, jigitler, ortaǵa. Ózimizden qollap-quwatlaǵan qalamız dese. Mına Sancho menen Ceza, Ceza nok. Eba. Sancho, Everest jaqsı járdem bere aldı. No, Ceza zonaǵa háreketleniw kerek. Yaqshı, Ceza jetip kele aldı. Keldi. Ceza zonada óldi. I Got Love, yaǵnıy Everest ózin jaqsı imkaniyat jaratıp aldı. Kratos hám de Saddam da ózlerine jaqsı imkaniyat jaratıp aldı. Shıdap bere aldı. Keldi usı berilishke. Kóremiz, birge eki. Saddam hám de Kratos. Qońırat Esport kapitanı Everestke qarsı. Oke. Sabır, sabır, sabır. Prek Kratos. Predatordan. Top 1. Átteń, e? Kratos. Top 1. Так. Чё там, братан? Бля, internet sıǵıldı. Jigitler, a, bratan, internetiń ne isleń endi? Сразу. Murat Esport. Молодец. Assalawma áleykum, bratan. Красавчик, bro. Qaytıp. Birinshi orınǵa ketti. 1000 rubl. Raxmet deydi. Qáne, men ózimniń chegimdi kórip qoysam, jigitler. Top 1-ge prezent alıp turıwımız kerek. Saddam, Predator oyınshıları, Ilham, Kratos, Hunter. Men mına jaqta kórip keteyin házir. Jigitler. Так, jigitler, уже priz summası jetip keldi. 132 800 som. 1000 rubl. Házir zıyan joq, jáne bir imkan beremiz. Только поддержкада bol, aǵayin. Boldı, boldı, bratan. Jańaǵıday top ala almaǵanlarǵa, jigitler, ókpelemeń. Ele de imkaniyatlar bar. Házirde Saddam, Ilham, Kratos, Hunter. Top 1 MVP. Menimshe, sózsiz Kratos. Hám de ózin bul jerde 10 kill, 12 kill, 7 kill qılıp, jámi 29 kill qılǵan Kurat Esport oyınshılarınan top 1-di julıp alǵan Predator oyınshıları. Hám de Sky, Ceza, Everest, Joshua Speed Show oyınları ushın, в общем, raxmet, Kurat Esport. Jandırıp jiberdińler oyında. 29 kill. Top 2. Konfetti, Godlove, Everest, 2 kill. Top 3. Evian Otilan, Skillmax, Bad Boy, Sapar, Sancho, 3 kill. Top 4. Strike, Strike, Sisada, Alpıske. Top 5. Jigitler, oqıp biletin at qoyıńızlar. Top 6. Demek, Qablat, Tiara, 3 kill. Top 6. Bawırjan, Garo, Aytop Belushi, Kardinal, 1 kill. Top 7. Jasik, Marko, Eagle, Godzilla, 3 kill. Top 8. Sam Bre, Seydullaev, 1 kill. Top 9. Gasman, Staylong, Iksanov, 2 kill. Top 10. King Foley, 1 kill. Top 11-de Highway, One Way, Dake, 0 kill. Top 12. TTS, Smoky, Hos, Yanazar, 0 kill. Top 13. Admiral, 0 kill. Top 14. Space World, Yes, Frozen, 1 kill. Top 15. TDM, Aygan, T Zone, Cover, 1 kill ushın. Aygan, top 10-da, top 16. Kursant, Sub-Zero, Zayden, Spix, Win, 2 kill. Top 17. Fire Legacy oyınshıları. Nebersney, Negr, Old, Castle, 1 kill. Top 18. Azgo, Leader, RS oyınshıları, 0 kill. Top 19. Nightmare, Aziz, 47 Uz, Aydos, 1 kill. Top 20. RHPP, 0 kill. Top 21. Excuse, 0 kill. Top 22. Amirxan, 0 kill. Top 23. Házirde Predator oyınshılarına top 1 kórdik. Everest, 2 kill oyınshı, 12 kill, Smith. Eń jaqsı oyınshı Kratos bolsa, aqırı kill alıp, top 1 MVP, yaǵnıy 132 mıń som, 800 som utıp ketti. Ne? Kurat Esport, в общем, ayırıp jiberdi. Biraq bizde Predator oyınshıları. Maǵan Kratos xabarlas. Kratos, kel. Telegramnan ulıwma xabar almayman, jigitler. Telegramǵa ulıwma jazbań. Men chekti tek házir kórsem. Maǵan usı jerden druzya tasta, Kratos. Qaydasıń? Predator kapitanı. I mına usı jerde aldıńda turıp karta aytasıń usı chatta. I mına usı YouTubeta. I men usı aldıńda taslap beremen. Hámme kóriw kerek, sen tústi degendi aytıwıń kerekseń usı jerde. Bizde hámmesi solay. Mına jerde meniń IDm jazılǵan. Meniń druzyamda joqsań, Kratos. Kettik. От души, от души, bratan. Qabıllap aldım. Raxmet. Короче, men chekti kórsetem sizlerge. Chekti onda saqlap etip alıp sizlerge kórseteyin. Chek. Вид изображения. Chek. Chek deymen de, mınday qılıp kórsetem. Jańa kelgen summanı kórseteyin, jigitler. Odan keyin sol summanı, mine, hesh qanday stop qoymay, 1,32 mıń, 100 bolsa, 1,33 mıń qılıp taslap beremen. Jigitler, mında chek kórdińler ma? Mında. Kórinip tur ma? 132 mıń som, 800 som. 19:00-de start. Saat 19:00-de. Degen menen, saat neshede keldi, maǵan aytayın ba? 19:00, o jaqta basqa waqıt parıq qıladı da, jigitler. Kirip, salamız, jigitler, любойına salamız. Waqıt degende 1 saat aldı boladı, keyin boladı degende sonday zatlar bar. Waqıtta qáte demeńler. Mine, kórdińler ma, joqarıda saattıń ózi 19:00. Biraq bizge 20:00-de match baslanıp, hámme zat info aytılıp, kettik, go degen gezde bizge summa jetip keldi. Men Telegramǵa jańa qaradım. 1047 rubl kelgen, jigitler. Qalay ol 130 mıń ótip ketti dedim-aw. 132 800 som. 133 mıń taslap beremen. Kel, Kratos. Hámmemiz Ruslan aǵamızǵa raxmet aytamız. Hám de, jigitler, sizler bul summalar qayaqtan kelip atırıptı, ne bolıp atırıptı deseńizler, jigitler, bári ózimiz arqamızda. Sizler qollap atırsızlar, bizler oyınlar shólkemlestirip atırmız. Sizler boldı, laykti gúmbirletip, kommentti toltırıp taslap, qaraqalpaq sıyla dep jazıp taslamaysızlar ma, jigitler? Gúmbirletiń qáne. ID, parol barlıǵı usı YouTube kanalda aytıladı. Kratos degennen durıs keliw kerek maǵan. Qaqta ana Erqosh, maǵan Telegram jazıp qoysańız, anıq qoy. Qaqtasıń? Men Telegram qaramayman, jigitler. Призывай, именно men aldı beredi. Kettik, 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 kettik. 54 27 29 21 65. Predator. Prizm berip jibereyin, prizm. Sóytip, keyingi matchqa kete beremiz, jigitler. Epa, raxmet. Сразу ma, qaraqalpaqshalar? Raxmet, raxmet. Basıń tek ózimizdiki ǵoy. Kratos, qaydasıń? Alıp ket prizińdi. Artıq gradus. Qaraqalpaq sıyla, jigitler, go! Bularǵa pul kerek emes ǵoy deymen, ya. Jigitler, prizovıy kettik pe? Davay. Blot, aǵalansıń, bári qarap tur ǵoy. Baspaysızlar ma? Это bir klaviatura ǵoy tek. Qayaqtan maǵan Kratos tawıp berse, Kratos. Otırmın men mına jaqta. Men druzyam bári tazalap qaldı, jigitler, hesh qanday ókpeleytin hesh zat joq. Emulyator kirdi, birew. E. Abdi, sen ba? Chelebi Klauk keldi. E, boladı, boladı. Amansıń ba? Aman. Druzya tasladım. Kettik, júr. Uǵım aleykum, jigitler. Qayaqqa? Mıyaqqa júr. Sırlasıw bólmesine. Ya. Boldı, boldı. Qansha priz? 1000 rubl, jigitler. 1000 rubl. Kettik. Чё там, oń bolsın. Jaqsı. O, raxmet. Молодцы. Men druzyam bárin tazalap tasladım, kórip tursań ǵoy. 37. Biraq Xanterdi qabıllaǵan ekenmen da jańa. В общем, hámme shaqırıp ne qıla beriń, ya? Чисто kontentti oylayın, sizlerdi oylayın dep bárin óshirip tasladım men. Al, короче. Ya, top 1 MVP dedik ǵoy. Top 1 sen sózsiz MVP shıǵarsıń. Háykeldi qoydıń ba? Sen emes pe MVP? Awa, háykeldi men qoydım. Boldı. Awa. Qalay oyın? Boladı oyın, biraq azlaw bolıp qaldı kill. Komanda qáte oynadı. Naborit jaqta júrip ediń ǵoy. Naborit nede, konteynerge tústik ǵoy. Naborit deppen ǵoy, jer jıpıldı, eba. Konteyner bettesin. O, konteynerge tústik. Bu jaqta eki adam menen atıstık, ekewin joǵalttıq. Boldı, boldı. Oń bolsın. Jańa chekten kórgen shıǵarsıń bárin, ya, strimde. Qaysını? Ne zattı? Chek, 132 800 som, 1000 rubl, в общем, 1047 rubl keldi. Именно seniń prizovıń. 133 mıń som taslap berem. И maǵan karta aytsań. Boldı, boldı. Priz bar ma edi? Priz bar. Sen 133 mıń som utıp aldıń házir, bileseń ba? Ya, ya, xabarım joq, men просто так shıǵarıp oyladım. Qoysh endi. Qoysh. Boladı, boladı, raxmet. Háy. E, balalar aytıp berdi ǵoy. Как bar, oynaysań ba dedi. Boldı, boldı, oynayın dedim. Boldı, boldı. Давайте, karta ayt. Серьёзно, házir kóresiń sen. Ya, shu kartanı. Kartań bar ma edi? Pasport almadım dep turmız. Bar, bar. Dawısıń kelip tur ǵoy. E, taslayman házir. Lichkaǵa jazaman. Sonday ma? Ya, Abdi, aytpaqshı, sen ne ǵoy, bayaǵı men turnir ótkerip edim ǵoy, sodan keyin gruppaǵa jazılmaytuǵın bolsań, házir sen priz alıp ket. Xalqım qarap otırıptı, keyingi matchta ketiwimiz kerek. Давай. Sen karta ayt maǵan. Biraq keyingi matchqa kire almayman men, úzirli bolsań. Júdá jaqsı. Ya. Sen prizindi alıp ket, boldı. Kartańdı ayt. Ya. Boldı, boldı, taslayman. Házir lichkanı tawıp. Tasta emes, hesh jaqqa qaramay, hesh jaqqa qaramayman men. Telegramǵa ulıwma kirmeymen men, strim waqtında, bilmeyseń ba? Ya, 98 60. Oybu. 98 60. 35 01. 35 01. 02 10. 02 10. 47 17. 47 17. Erpolat Muratov pa? Erpolat Muratov. Boldı. Awa. 132 800 som keldi, men strimde kórsettim chekti. Men saǵan 33 mıń Boldı, boldı. Boldı, boldı emes, chekti qara házir. A, chek emes. Jaqsılap, kartań qolıńda emes pa? Ya, isenemen ǵoy saǵan. Kóre alasıń ba? Awa, karta ózimde. Maǵan isengen, mına jerde karta ózimde. Qarap turıptı ǵoy. Sonıń bári именно tússe tús dep aytasıń. Именно. Ya. Qara, 133 mıń som. Házir kórip jiber. Bir. Mine, endi jiberip atırman ǵoy, ayba. Jibermem. Endi ketti. Qarap kór. Boldı, tústi, raxmet. Chat, jege, просто так sizler ayırıp, layktı gúmbirletip, sonı talap qılıp, komment jazıp, bir-birińizdi qollap otırsańızlar, sonıń ózine priz сразу qoyılıp kete beredi. Chat, barlıǵı hár qaysıńızdıń ózińizdiń qolıńızda. Mine, hesh qanday hesh zattan xabarı joq. Просто kelip 133 000 som utıp ketip atırıptı. Ótkende sonday bolǵan joq pa, 81 zat mıń som utıp aldı ǵoy. Birewi meniń atınan, birewi usı aǵamız atınan, taǵı da bólip ketti. Mınaw. Ya, gruppa jazılatın ǵoy. Gruppa? Jazılıp bitti? Hesh zat óshirgen joqpan. И так ta qatnasıp ketip. Men ózim jazılmadım seniń gruppańa. Sonday ma? Oy, kórip turıptı, mine, chatta strim jazsań boldı. Onı alıp taslayman keyin. Yaqshı. Boladı, yaqshı. Удачи, bolıptı. Túsemiz. Yaqshı, raxmet. Jigitler, azǵantay sóz bola ma ortamızda? Maǵan qızıq emes. Jigitler, именно kelesizler, usı jerde qatnasasızlar. Именно toptı sizdiki bola ma? Maǵan qanday pretenziyańız boladı, qanday jamanlıǵıńız boladı, и qanday ortada просто так gáp ketip qalıw ma? Maǵan qızıq ta emes, jigitler. Sizler uttıńız ba, prizińiz beriledi, kim bolsańız da. Чёткий boldı, Predator, mine, toptı alıp ketti. Смело. 133 000 som. Kurat eSportqa chut-chut qaldı, ya? Eba. Biraq kóbisiniń xabarı joq edi. Sebebi bizde призовой просто так qızıq bolıwı ushın, по-честно, jigitler, hámme qollap, ház etip oynaytınlar ushın priz matchqa kirip baratırǵan gezde aytıladı, ID parol tastalǵan gezde aytıladı, ya bolmasa match baslanıp ketken gezde aytıladı, ID, уже challenge deydi ǵoy, sonday aytıladı. Ol aldınan baslap aytılatın bolsa, ózbek basıp ketedi, jigitler. Mine, kórdińler ma, jigitler? KN Everest jańa jerde 10 ba, 12 kill qılıp taslap, birge eki qalıp turǵan jerde смело top birdi julıp alatın jerinen top birdi berip qoyǵan, mine, chatta kórip tursızlar ǵoy, biraq top birge 1000 rubl ekenin bilmedim ǵoy, Ábdi deydi. Men strimde ańqırdım, jigitler, tuwrı ma? Top bir давайте dedim. Sonıń ushın ayırıp turıńshı strimdi. Go, ketti. 1-1. Top birge 500 rubl ketti deydi. Top birge, jigitler, 500 rubl. Ket, ket. Tayınsızlar ma? Top birge 500 rubl. Telegramǵa hesh qanday info aytpayman, jigitler. Top birge 500 rubl. 100 layktan keyin start уже. Не только 100 layk, 200 layk, 1000 layk urıp taslaysań ba? Men 1000 laykta, jigitler, ayttım ǵoy, veb-kamera, licomdı qosam dep. Редба, biz постоянно strimde мощный bolıp ótiw ushın ǵoy, только rush etip oynaymız. Jigitler, Qaraqalpaq sıyla dep chatta partlatıp jiberińizler, jigitler, hár qaysısıńız jazıp. Давайте. Anaqta ID parol aytıp jiber degen joybarlarıńızǵa пошёл нахуй dep, ózim kelip bir ID parol mıyaqta призовой ketip atırıptı dep, ya. Jigitler, kettik, kettik. Endi sol kúni májbúr boldım, sebebi anday ID parol aytıp jiber dep круг-круг bolıp alasızlar. Birewińiz universal, birewińiz Razerskiy ma, qalay edi? Jigitler, chushpan bolmań. Давайте, chat toltırıń, Qaraqalpaq sıyla. И keyingi matchqa top bir MVP neshe? 500 rubl, jigitler. Barlıǵı sizlerdiń qaraqalpaq aǵaylarıńız, sizler qaraqalpaq ushın dep turıptı. Tek sizler qaraqalpaq ushın dep oynap berseńizler, komment toltırıp, laykti basıp tursańızlar boldı, bári бесплатный zat ǵoy. Qoldıń ushında turǵan zat, jigitler. Ayıp islesizler ma? Zonanı berdim ǵoy, jigitler, zonanı tez júrgizdim, tez tawsılıw ushın, biraq zona jemedi ǵoy, tuwrı ma? Júrdińder ǵoy zonanıń sırtında da. Bilgenińizdi islep. Házir, házir, házir. Hesh qanday Telegram ID parol taslamayman, jigitler. Qashannan ol bir kún aldınan yamasa призовой ekenin aytqanımızda qızıǵı qalmaydı. Anıq ózimiz benen birge до конца júrgen aǵaylarımız ushın aytılıp. Давай, ketti, jigitler, top birge 500 rubl. Seniń Slovak patsanı kórgen strimeriń deydi. E, 100 layk, jigitler, 100 layktı ashıp jiberem, jigitler, сразу. Bolmasa ashpayman. Kettik, kettik, 500 rubl, top bir MVP. Telegramǵa aytqan joqpan, jigitler, Telegramǵa aytpayman da. Telegramda sonsha adam qarap otırıptı, 4000 adam bar. Aytpayman, jigitler. Sizler alıń, Mine, chattı toltırıp, meni etip qollap atqanlarǵa, dushinan qollap atqanlarǵa призовой sizlerdiń ishińizden birew alıp ketedi. Bolmasa komandańız benen kelisip alıń, bólisip alasızlar, ya. Sóyt, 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 sóyt. Normal bolıp ketedi báribir. Давайте, давайте, jigitler. Ещё dawamlı. Sizler qanshelli ayırılsańızlar, призовой sonshelli kóp bolıp ketedi. 97 layk. Úsh layktan keyin уже ID paroldi taslayman, jigitler. Qaraqalpaqstan sila, jigitler. Go. Al, onda men ekinshi nemnen, ekinshi kameramnan, jigitler. Ekinshi akkauntta ID parol, ulıwma akkaunt ashıp. Lobby ashıp atırman. Tildiń sebi shıǵıp ketti ǵoy. Go, go. Layk baspaǵan chushpan, jigitler. Qaysı karta? Miramarǵa keldik, jigitler. Miramarǵa keldik. Top 1. Eba, Qaraqalpaqstan sila dep, jigitler, bir jazıp jiberińizshi chatta. Men oǵan deyin ashıp atırman. Qaraqalpaqstan sila, jigitler. Ket. Oyın qızıq bolsın, ya? Qaraqalpaqstan sila, просто так ayırıń chattı. Jigitler, kórmey atırsızlar ma? Ashıp atırman ǵoy mında. Go, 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 go! Gaz. Top 1 MVP 500 rubl, jigitler. 500 rubl, jańa 132 mıń somnıń jartısı boladı, 33 pa? Sonıń jartısı boladı. Ol da bir RPdan kóbirek summası. Házir. Mınday. Bári zattı bir qayta teksereyin. Qáte bolmaw kerek. Flare gun bar. Flare gundı 3x qoyıp qoyınsha. Úsh pa? Tek úshlik kaska, úshlik bronya, tek úshlik ryukzak kelse. Ещё kóp qoy. Lut degen jetedi. Endi matchqa túse bersek jetedi. Al, jigitler, kórdińler ǵoy. Ta-tam, ta. Tek kiremiz buǵana. Al, bizde 688 55 95 degen. Kettik, kettik, kettik. Prag. Alǵa basam, jigitler. 500 rubl. Prag. Birinshi match. Erangel. Aǵay, jigitler, qayta-qayta aytıp otırǵan mında. Ózimizdiń aǵamızdı basamız tek buǵana. Prag birinshi match, Erangel ID. 688. 5595. Parol. Bir. Start. 2055 deymen. ID parol tek usı chattan alasızlar, jigitler. Joqarıda kórinip turıptı, постоянно sizge kórinedi. Go, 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 go! Уже 34, eba. Go, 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 jigitler. ID parol tappay qaldıńlar ma? Так, короче. Top 1-ge 50 000 emes, jigitler, 500 rubl. Ket, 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 ket. Jigitler, mına qarań. Mında. Mınanday. Bolǵanı, meniń druzyamda bir, eki, úsh adam bar bolǵanı. Mına jaqta druzya kóp shıǵar, но men hesh kim shaqıra almayman. Mına jerde basılıp tura beredi mınanday. Shaqırajaq dep alıp. Biraq hesh kim kelmeydi. Druzyanı hesh kimdi almayman, jigitler. Yaqshı, Instıń kapitanı. OP, Akashi, Dark. Bas. Достойно, достойно. Kapitanlardı qabıllaw múmkin. Kettik, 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 jigitler. Hesh kim kúyik emes. Смело, смело, jigitler. Tak. Meniń dawısım barıp tur ma? Barıp turıptı. Barlıǵı saz. Ana waqıtta qáte, jigitler, ana waqıtta qaramańlar ma? 537 rubl, jigitler, 66 400 som. Уже chek keldi, chekti oyın tawsılǵannan keyin kórsetemen, qansha kelgen. 66 400 keldi dep kórsem. Boldı, aja, saw bol. Oyın kóre ber endi, házir etip, shou kórset endi bolar, Quday qálese. Házir tawsılǵannan сразу strimde tapsıraman. Kimge buyırsa. Jigitler, aǵańız уже 500 rubldi taslap berip qoyıptı. Tek kiriw kerek buǵana. Go, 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 go. Salmaq ashpayman. Házir Miramar kartası, sonıń ushın az adam kirip otırıptı. Jigitler. Men Erangel dep jazıp jibergen bannerge. Erangel dep jazıp jiberippen. Miramar kartası, jigitler. Miramar ǵoy. Просто так aljasıp ketken. Birinshi match dep qoyıptı neshe, ya? Eba. 688, 55, 95. IDler tuwrı ma? Taǵı da teksereyin. 3 minuttan keyin уже start. Sizler qansha adam bolasızlar, qızıq emes. Jigitler, mınday taǵı da taslayıq. Miramar kartası mınaw. Sebebi birinshi matchta Erangel oynadıq. Tómende kórsetpe. Tómende. Mında jigitler tómen. Taǵı da Kuńırat Esport. Ayıramız dep kelip turıptı. Qáte tákirarlanbaydı dep tur ǵoy. Kim bolsańız ayamaymız dep tur ǵoy. Kuńırat Esport. Boldı, aǵayin, men de qarap atırman, podderjkademen ǵo. Boldı, aǵayin, men de qarap otırman, podderjkademen ǵo dep, jigitler. Jáne 100 rubl taslap jiberdi aǵayinimiz, aǵamız. Qollap otırıptı, jigitler. A tak sizler qollawıńız kerek buǵanı. Chat toqtamay. Ózimizdiń qaraqalpaq ekenimizdi kórsetpeysizler ma? Birge kóteremiz ol jerde Qaraqalpaqstan kibersportın. Sizler, bizler háreket etpesek, hesh kim kep qollap ketpeydi. Óz-ózimizge ózimiz qollaymız. Bizler ǵoy sol qaraqalpaq, jigitler. 89. Waqıt boldı, á? Ayaw joq mına, jigitler. Hámme waqıtta, waqtında baslaw kerek. Уже erteń registraciya ashıp jiberemen, jigitler. Belgili ǵoy, úshinshi sezon. Ekewin masqara qılıp ótkizdik pe? Endi úshinshisi olardan da asıp túsedi. Bolmasa bizler baslamaymız ǵoy, bilesizler. Ótkende bir registraciya ashıp, otkaz etip, hámmesiniń aqshaların qaytarıp berdik ǵoy. 88 dana ma? Bas! Da basıw kerek. 688, 55, 95. Al, chat qaraymız, jigitler. Dúshen 5-slotqa nabor ashıq óte bereseń. Mirát etip atırıptı Persival, Saddam 15-slotqa. Usınday chatta qarańlar, jigitler, yaqshı ma? Bir-birińiz benen, birewdiń slotına turıp alǵan shıǵarsızlar. Bilesizler, jigitler. Yaqshı, mınaw sógingen emes. Просто так aytılatın sóz. Biraq sóginip, ayırıp atqan bolsańızlar. Mine, mınanı qarań. Basqa slot ótiw, anaw, mınaw bolıp atır ma? Ne deydi? Speed Old ketedi házir. Energy Rustem. Speed Old, Energy Rustem. Ózińizden kóriń. Speed Old, Energy Rustem. Solardı talap etip joq qılamız, jigitler, házir. Bizde birlik haqqında sóylep atsaq, bular shayıp júr ǵoy. Oynaǵan ekensizler. Aqtay da. Qaysı slotta, jigitler, tawıs jibershi. Ha, taptım. Taǵı da Speed Old tawıp alayın, boldı. Baslap jiberemiz, jigitler. Birew jaqıp turǵan joq. Space emes, Speed bul. Nede? Tamam ǵoy, házir birimlep oqıp shıǵıp attım. Taptım ǵoy. Jigitler, postoyanno sóginip otırsız ba, basqa qılıp otırsız ba, shayıp otırsız ba? Kirmey atır ǵoy. Miramar kartası joq shıǵar sizlerde, jigitler. Erangel, Miramar, Erangel, Miramar, Erangel, Miramar bolǵan shıǵar. Otırmız ǵoy mında hámmesi. Joqarıda ID kórinip turıptı, mine, 688, 55, 95. Barlıǵı tuwrı jazılǵan. Ket, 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 ket. Energy bir zat degen menen, Speed bir zat degen joq boldı, jigitler. Da, jigitler, sógingeniniz вообще qızıq emes bizlerge. Durıs qoy, bratan. O, и так aldınnan baslap ta sonday, men de shıǵarıp jiberem. Понятно, sen. Quwıp atsın sen. Kóp bolsa 2010 shıǵarsın. Qayaqtıń tárbiyasın alǵanıńdı. Óytip. Óytip shaya bermeń, jigitler. 10 adam kirsin, bes adam kirsin, qızıq emes bizge, jigitler, toqtamaymız. Usı waqıtqa deyin aytqanman, odan keyin de aytaman. Birden bolıp qalǵan zat emes. Chatta kim sóginip, anday qılıp turıp, jańaǵıday qarap otırıpsızlar ǵoy, jigitler. Обычный strim qarap otırıń, bárin túsinesiz. Просто так strim taza ótiw kerek. Kúsh birlikte, jigitler, birge bolayıq, boldı. Ayıramız. Endi waqtında basladıq qoy, neshe? 5 minut pa, 4 minutta keshigip qaldıq. Onday óytip keshigiw degen qáte zat. Adam sen emes, adam sen ǵoy. Oybay. Adam sen emessiń ǵoy, ayta. Malday. Awzıńa aq iyt kirip, qara iyt shıǵıp atır ǵoy. Awzıńa bek bolsay. Seniki ǵoy awız, bizlerdiki emes. Jerden tawıp aldıń ba? Jigitler, zona anıq mine. Hesh kimge itibar bermeymen. Maǵan qızıq, это, maǵan balalardıń oyını qızıq, birligi qızıq. Al, endi. Ruslan, Erangel bosayıq, bunda Ridba, bunnan qalıp kettim. Basamız, Ruslan. Ruslan. От души, qollap atqanıńa. Так. Usıdan keyin Erangel ǵoy, odan aldın Erangel oynadıq qoy. Erangel, Miramar, Erangel, Miramar bolıp kete beremiz izbe-iz. Aldınǵı oyında shawın oyındı kórsetken Kurat Esport Pekadonı iyeledi. Yaǵnıy Miramardıń Pochinki ǵoy bul, Pekado degen. Taǵı da, taǵı da. Qaysı komanda bir-birine túsip qalǵan? Ha, biz de taptıq. La Bendita degen. Atı degen вообще este qalmaytın awıl ǵoy. Házir de kórsetemiz olardı. Toǵızınshı hám de tórtinshi nomerli komandalar. Okey, Evil Not Ilhan. Bar kúshin salatın uqsaydı, sebebi aldınǵı почти heshteńe qalmadı arası, ya. Jigitler, durıs pikir ne qılıwım múmkin? Jaqsı da aytam, jaman da aytam, ya. Просто oyın, keyin maǵan sistemde sen bılay ayttıń, bılay ayttıń dep aytıp júrmey-aq qoyıń, men bárin umıtıp ketemen. Oyın haqqında pikirdi aytıw múmkin. Ómirdegi ne, ómirde qandaysız, maǵan qızıq ta emes, jigitler. Ómirde qanday bolasız? Просто так. Jaxa, Aza, eki nok. XP Bek deydi, ya? Aytıp tur. Komandasın alıp shıǵa aladı ma? Not King, Evil Not Yılan. Men sóyleyim. Oy, Bek. XP Aza, Bek. Mına qayaqtan oynaysızlar, jigitler? В общем, info joq bizde. Degen menen, Evil Not Yılanı Bad Boy, Skill Max degen oyınshılar. Tek qarap turıw menen sheklenip atpa? Ya, házir jetip keldi ma? Bek! Aqırına shekem turıp bere aladı ma? Jigitler, taǵı jańa sózimdi juwmaqlay almay qaldım. Meniń pikirlerim, sózlerim tek siziń oyındaǵı personajıńız haqqında, oyınıńız haqqında aytılıwı múmkin. Ómirde, ómirińizdegi sizler qandaysızlar? Onday aytıwǵa meniń haqqım da joq. Aytpayman hám, jigitler. Hár qanday ne qılatırsızlar? Ómirińizde qanday mınanday personaj i oyındaǵı zatıńızdıń pikir bildiriw múmkin kommentator esabında. Bılaysha ómirińizge aralasıp ne qılmayman, jigitler. Bunday haqqında info hesh qanday bermeymen. Oynap aytıwım múmkin, biraq ótirik info aytaman, anday. Mınaw mınanday boladı dep aytıwım múmkin. Просто так, prikol ushın aytam. Ózim tanıytınlarım ushın aytam, onday prikoldı kóterip alatınlar ushın. Bılayınsha hesh kimdi jamanlamayman ómirde. Даже maqtamayman da ǵoy, jigitler. Tek personaj benen jumısım bolıwı múmkin. Oyındaǵı áńgime, oyındaǵı áńgime. И strimdi óshirgennen keyin maǵan zona ketip júrmey-aq qoyıń. Back. Просто basta urıp deymen da, jigitler. Aza. Bad boy. Mine bular. Biraq Bek. Birge bir. Hár qaysısı oyınshını komandalasları nok. Al bizler mınanday formada kóremiz, ya, olardı. Bad boy. Jigitler, alıp shıǵıp kete aldı. Aqırına shekem dedi ǵoy. Úsh kill, bir kill, tórt kill. 500 rubl. Neler qılmaydı, ya? Neler qıldırtpay atır 500 rubl degen. Kim mınaw? 99 Jawır deydi. I MKS, Imba, Abito, MKS Solo. Tak. Inse Sport, Fire Ladies. Da, shıdamaydı házir. Tez-tez fight baslap jiberetin komandalar. Excuse hám de Ins, taǵı da Inse Sport. Aytıp tur. Chat, jigitler, chat ulıwma oqıytuǵın gruppa. Siziń áwmet, bratan, raxmet, Tiko, bratan. Qaraqalpaq ushın, go! Brat, men jazǵan edim, chattı oqıń da. Chatta, jigitler, siziń áwmet, raxmet. Men strimdemen ǵoy, chattı kóriw ushın отдельно ekran qosa alıwım kerek. Ekran turıptı, просто qosıwǵa endi atpan ekinshi kamera. Chattı tez-tez oqıp otırıw ushın. Почему написано фраки, если тут кастомки? Фраки, кастомка. Qalay? Aqsha qoyılsa, кастомка. Почему написано фраки? Aqsha qoyılsa, фрак. Aqsha qoyılsa, кастомка. Bılayınsha qoyılsa, фрак boladı, ya? Ol qanday ol? Negizi, ol zat qáte ǵoy. Просто так kiriń, oynańsa boldı. Turnirdi, просто так, турнирный атмосфера bul. Kiresizler, именно qaraqalpaq oyınshılar ushın shólkemlestirilgen. Aytılıwda qaraqalpaqsha sóz, фрак bolǵanı, ya. Turnir ushın úyrenisiw, ámeliyat. Кастомка degen qırt orıssha ǵoy. Taza orıssha. Dıqqat, jigitler, keyingi sawra 1000 rubl bolıwı ushın давайте поддержка qılamız. Go, sóginbey otıramız. Iltimas, давай, hámmege. Úmet. Jigitler, давайте. Usı aǵamız húrmetine qollap atqanı jerde qalmasın, jigitler. Давайте, 200 laykti urıp taslayıq. Aǵaylarımızǵa jiberip, strimdi ayırıp taslayıq, jigitler. Go, fast, 200 layk, tez, tez. Keyingi matchqa hesh qanday ne qılmaysızlar. Keyingi matchqa komandalarımızdı tayarlaymız. Go, go, jigitler. Túsinemen ǵoy, bratan. Boldı, от души. Komment oqımaǵanıma ne qılıp qoyıńız, jigitler? Sonı qoyıń. Onday kitti endi. Mayda-shúyde привычkalarǵa. Birgemen ǵoy sizler menen. Hesh qanday jaman oyım joq. Sınnaǵan. Qarasam, oqıyman обязательно. Oyın basqa jaqta aǵıp ketedi, если komment oqıp otıra bersem. Sizler kópsizler, men bir ózim. Sizlerge kórinip turǵan dvijenieler bar, kórinbey turǵan dvijenieler bar. Hár qaysısına, jigitler, otchet bermeymen ǵoy. И barımdı beremen, именно. Biraq jaqsı ótiw ushın sizlerge. Mına jaqta fight bolıp atırıptı. Mine, kimdi kóremiz? И mına jaqta segizinshi nomerli komanda. И mına jerde 24-inshi. И mına jerde 14-inshi. Al, mına jaqta Usa, Garo. Jaqınlarda sol jerde fight bolmaydı. Insiya Sport, aka. Mına jaqta Persival, BK. Taǵı da Kardinal degen oyınshılardı kórip atırmız. RG, Insiya Sport kapitan birge. Yaqshı. Supreme. RF. RF, Supreme. Oo. Ne bolıp atır? Baslayjaq, jigitler. Supreme. Fighttıń tókesin. Yaǵnıy, Так. Supreme. 8-nomerli komanda bar eken. Supreme 14-nomerli komanda, al Full 24-nomerli komandanıń qasına keldi. 14-nomerli komanda. Supremeniń komandalası da bar eken. Ziko degen GRF oyınshıları, yaǵnıy. Просто. Haven, Shef. Оля. Сатаева. Supreme. Ziko. Jigitler, hár qaysı komanda da ózine qarsı, ózine nok qabıllap aldı bul jerde. 14-shi, 24-shi komanda. 8-nomerli komandalar. Eba. Oq, maǵan kelip tiyip atqanday ǵoy, ekran kesip. Tırs, tırs, tırs etip. Diywallarda jırıp ótedi ǵoy, atqan oqları. Kerek, Supreme. Eki nok qabılladı, úsh nok. Ziko da jaqsı keledi. Havenge qarsı. Bılay alıp bersem de, jigitler. Bul eki oyınshı. O, Zikonıń komandalası. Kayrat. Bir emes, úsh oyınshı eken, a? Haven. Хотя, Shefti alıp qala almaysıń ba tiri? Bul jerde biraq ózi tiri shıqsa da úlken gáp, ya. 18 komanda, 53 oyınshı. Al top 1-ge bolsa, jeńis 500 rubl, jigitler. Ol 66 mıń som. Qashshan bizge prizovoy summa jetip keldi, kóp sozbay. Tapsıramız. Havennen birinshi nok. Qarsılaslarınan Geref Kayrat. Zikone. O! Ziko, Haven. Yaǵnıy, bularda top 18 nátiyje kórsetiwge májbúr qıla aldı. 17 komanda hám olar quramındaǵı 47 oyınshı. Jańa ǵana 49 edi. 9 edi. Hám Qarekeńdi kórip atırmız. Kungrati Esport oyınshıların kórip atırmız. Kungrati Esport ne istep atır eken, á? Jańa aynalasında hesh kim joq edi, biraq. Live, Asılbek. Bul 8-nomerli komanda. Evelot Elon. Hám de Kungrati Esport. Házir kórsetemiz. Taǵı da. 25. Prak degen klan menen klan oynaǵanı, Kostenko degen qazıp islep otqan zatı. Há. Biraq onday perevodtı esitpegen ekenmen. Aktyor Izimbetov. Biraq ondaydı ómirin, jigitler, Prak это просто oyın, Kostenko призовой. Ну, sondaydı esitetin. Infoda barlıq jaqtan, как, aytatın sózime deyin, jigitler, mánisin internetten izlep alaman постоянно. Aytatın sózim jeke. Ne izleytin bolsam, ne sóyleytin bolsam, ne sóylep atırman dep, bárin izlesem, durıs aytıp atırman ba ózime dep. Biraq mınanday sen aytıp atqan perevodın endi esitip turman. Onı tekserip kóremen taǵı. Mende intereslı. Ничего, братан. Áwmetke baylanıslı basa bersek, qollap otırdım bolmasa. Ózimiz ǵoy. Men sizlerge nege qollań, qollań deymen, jigitler. Shette hesh kim qollap ketpeydi deymen. Просто так hámmeńizge sińdiriń bir-birińizge. Qollań. Bolatın zat ǵoy, jigitler, kórip tursızlar ǵoy emes. Olar eldiń balaları birin-birin batır deydi ǵoy. Sonday. Qollap otırıńlar, jigitler. Jaqsı dep jazıp. Ketti, jigitler. Murat Esporttan. Seza, eba, biziń youtuberimiz. Seza, eki kill. И minus qabıllap alǵan. ózine. Degenmen, komandasına qarap turmasa kerek. Everest, Crusher Speed, Strike. Eń topovıy oyınshılar bir komandada jámlengen. 10 kill jámi. Al mına jaqta Asko bir ózi top birdi alıp ketse de, hesh gáp emes. Kútiwge boladı hár qanday oyınshılarımızdan. Erko Always. Qasqırlar, yaǵnıy. Ya bolmasa ekinshi aptada bar jigitler. Enkes oyınshılar menen birge. Erko Always. Republic of Qaraqalpaqstan dep registraciya ótedi negizinde. Bular turnir i basqa da oynaytın bolsa. I Alfa, Aynazar, Isko, Nokos. Ey, mına jaqta Asko. Onıń qasında taǵı da toqtap tur. Men full bir jerde qızıq bolıp turıptı. Mınanıń qasında kim bar sonda? Beka! Akatsuki. Asko. Átteń. Átteń, átteń. Alfa. Zonanıń berip turǵan jerin qara, kishkene ǵana zonada. 10 komanda, 26 dana oyınshı háreketleniwge májbúr boladı. Olar, álbette, óz qálewi menen májbúr. Al mına jerde bolsa Inse Sport óz-ózi menen qarsılas bolıp qaldı. Dáke hám de Edige, Inse Sport, RG 95, MX, Gurati Sport, taǵı da Seydullaev. Yar. Jaqsı. Jaqsı. Azap. Shahrizat Hunter. O, 8-nomerli komanda oyınnan shıqtı hám de уже dawamlı faytqa 18-nomerli komanda kirip ketti. Bul Sezanıń komandası Everest, yaǵnıy házirgi kapitan, Burati Sport kapitanı. Everest. Bul bolsa Crusher Speed. O da tezligi joqarı oyınshı, no, Aza tárepinen nok. Ne bolıp ketti? Taǵı da Jakson. Everest. Bul jaǵdaydan ózi alıp shıǵa ala ma? Kishkentay kamerada kórip atqan bolsańızlar kerek. Ayawsız oyınlar. Bir nok. Taǵı da basqa oyınshılar joq. Bul 13-nomerli komandanıń. Taǵı da Sky. 18 hám de 13-nomerli komanda. Dem qareken, Predator oyınshılarına dúzilgen komanda, 13-nomerli hám de 18-nomerli Murat Esport oyınshıları. Eń tiykarǵı quram oyınshıları. Jaqsı. Hesh qaysı oyınshımızda podarka emes. Voy, Everest! Qanday kibersportsmen, спортивное движение. Háreketler. Hunter nok. Taǵı da nok. Kim mınaw? Jaqsı, Hunter. No, Everesttiń uzatqan granataları Aza oqıǵan hám de Everest. Everest hámmesine kúlip qoydı. Hám de keyingi qasında júdá jaqın qalǵan komanda oyınshıları. Alfa, Alfa, Alpa, ya? Alpamıs degen qısqartpası Alpa. Alfa emes. Jeti komanda 13 oyınshı. Taǵı da RK. Tak, RKdan jańaǵı kórgen Alpanı kórip tursaq, hám de Insi Sport, Xos, Festival, ya, Persival da, Abito, taǵı da KP Aza, Bek. Bek degen bir talay miynet etip tasladı, kórdińler ǵoy, jańalıqta. Esport ta keldi, Insi Sport. Bilesizler, hár dayım oyın sońında ashılsadı. Просто так tiri kelse boldı. Insi Sport. Sonı epley alsa, qalǵanın epleydi. Kóremiz. Jeti komanda, 12 oyınshı. Jeti komanda gúresedi, top 1 MVP. 500 rubl. Bizge 66 jetpeydi. Tez-tez tapsıramız, jigitler, prizovoy mesta. Tez-tez tapsıramız. Bizge sulıw oyın kórsetiń. Birlik kórsetiń, jigitler. Давай, jigitler, másláhát beriń, keyingi sorawım qanday bolsın? Akkaunt emes, kvadrat. Nege shıǵarıp tasladıńız? Hesh kim shıǵarmadı men, jigitler. Sóginbeń. Jigitler, keyingi prizovoy qanday bolsın? Давайте, jazamız chatqa. 7 kill, 4 kill, 3 kill, 2 kill. Kóriń, jigitler, taza ideya kelip qalıwı múmkin, no, biraq mına berip atqan usı taktikamızdan basqa hesh bir oy kirip shıqpaǵan eken miyge. Miyge. Ha. 1 HP dedi, á? Ózbekler emes pa? И qazaq pa? Qazaq bek degenler. Вообще info joq, qay dárejede oynaytını. Bektiń oyının kórip atırmız, texnikası júdá joqarı eken. Tórt komanda. Bir. Hám de Murat Esport taǵı da tórtlikke jetip keldi. Al, Kazanbas! Everest! Kazanbas, nok! Taza kirip keldi ǵoy. Kazanbas da jaqsı top edi. Skray nok! RG! Yaǵnıy, Kreyt, lider. Xasak, 13-nomerli komanda. Bul jerde Everesttiń jalǵız ózi ǵana. Aldınǵı jaǵdaydan da. Oy, molot qanday! Usı molottıń sońına. Bir saǵ ashılıp qaldı, ya. Oy, Everest. Joqarıda oyınshı menen atısaman dep. Me! Juwap сразу. Bir jaǵı ashılıp qalıptı deyjek edim. Boldı. Mına jaqta. Everest, Murat Esport. Aldınǵı nátiyje jaqsı ma edi, ya? Top 4. 1 HP Bek, Alza hám de ERG oyınshıları. Bek, sen utqan Bek nok, Alza endi. Alza seni usı jerge deyin alıp keldi Bek. Давайте usı jaǵdaydan alıp shıǵıp ket óziń. 1-ge 2. ERG. Red hám de Lord. Ba, qanday lider? Gene, SS Gene. Aha, taǵı da. Hesh kim joq. Bul jerde 2-ge 1 shaması. Menimshe, ERG oyınshılarında tolıq ústinlik. Ashıq bolıp qaldı ǵoy. Kórgen joq pa ne? Eba, eba, atpashish. 2-ge 1. ERG oyınshılarında, yaǵnıy SS Sport kapitanı birge háreket etip atırǵan ERG oyınshıları. Kim de? Top 1 MVP. Taǵı da sonday hám ózlerinen sorap ótemiz. Xasak. Kazanbas, lider, Trade. Yaǵnıy bul jerde lider, menimshe, sózsiz 9 kill menen MVP shıǵar. Endi bir gezleri uronǵa qarap, bir gezleri killge qarap degende. Ne desem boladı? Jasaw waqtı ma, ne deydi, sonday zatlarǵa da qaraydı. Kóp qoy. Kazanbasqa berip júrgen shıǵar MVPnı. Barlıǵın da anıqlastırıp alıp, MVPsın, MVP summasın, yaǵnıy top 1-ge. Ya bolmasa bári bólisip ala ma, ózleri jumısı. Bizlerge top 1 MVP kim? Sonıń kartasına summasın taslap beremiz, ya bolmasa usı strimde otırıp shaqırıp alamız. Bárin sóylesemiz, короче. Men de tek, именно men strim baslaǵanımnan beri tek ishinen Kazanbastı tanıytın shıǵarman. Xasak esitiwim bar. Atın esitiwim bar, tek bılayınsha sóylesip kórgen joqpan. ERG oyınshılarım, mine podarka. Endi esitip, endi kórip atırman ERG oyınshıların. Lider, Great. Jaqsı tandem kórdik. 9 kill, masqara. Sonsha fayt qılǵan eken, sonda biz alıp bere almaǵanbız ǵoy ana komandanı. Молодец. Top 1-ge jaqsı keldi. Jámi 17 kill. Sak, Kazanbas, lider, Great. Молодец, jigitler. Beka, Geniya, Kardinal, top 2, 0 kill. Pursat, Aza, Bek, Jaxa. 6 kill, top 3. Skray, Ceza, Everest, Kosha Speed. Miynet etip atır balalar. Yaqshı, jemisin alar, ya. Top tórtte Qurat Esport, 18 kill. Top tórt, 18 kill. Top beste Abito, Sola, i Blas. I Blas degen, ya. Tórt kill, top bes. Nukus, Alfa, Isko, Aynazar, eki kill, top altı. Xius, Persival, Xos, nol kill, top jeti. Azawxan, Jaqsı, Shahrizat, Xanter, altı kill, top segiz. Qayrat, Vampir, Sapreme, Ziko, tórt kill, top toǵız. Layf, Asılbek, Toǵa, Mehribanu, nol kill, top 10. Bespredel, Volik, Asko, nol kill, top 11. Smit, Dark, Chablot, Tiare, Comeback, jeti kill, top 12. Jalol, LM, Topchik, Akashi, Babil, top 13te, úsh kill. Nambedake, Edige, Usa, Ziko, top 14te, bes kill. Qareke, Sub-Zero, Sola, nol kill, top 15, Tasik, Popa, Doni, Qaraqalpaq, bir kill, top 16, Azik, Xayshik, Yanazar, PUBG, nol kill, top 17, Kaven, Olya Sataeva, Bawırjan, Shex, eki kill, top 18, Jawır, Shamixat, Qaraqalpaq, King Fole, úsh kill, top 19, Abdu, Garo, Strah Sultan, De Qareke, tórt kill, top 20, Poli, Frosti, Flesh, Beka, Respekt, top 21. Rossiya, Ruslan, Amerika, top 22. Nilu Bebi, Bayram, Azik, Azar, top 23, Space Warrior, Saltan, Yes, Aizen, bir kill, top 24. Evil Not Elon, Skill Max, Bad Boy, Not King, Tezloy, Evil Not Elon, top 25te, eki kill. Al bizde top birde Hassak Kazanbas, lider, Krit, Insi Sport kapitanında. Al bul jerde top quraǵan komanda oyınshılar oqlap qalamız. Молодец, красавчики. Так, lider eń kóp kill oyınshı, Everest eń jaqsı oyınshı. Eń qızıǵı killde Krit degen oyınshımız otırıptı. Alıptı ǵoy. Так. Bári sizlerdiń, jigitler, qollawlarıńız arqasında. Orıslar adam emes pa? Tam ne deydi? Qanday karta boladı? Komanda jıyna, awızbirshilikte oynay alsań, top birde. Qanday karta boladı? Jigitler, top bir alsań, salıp ber. Aqshań kóp bolsa, 60 úy salıp ber. Jigitler, onday qoyıńız. Xojeli, boldı, otam. Так. Qanday karta, qanday karta? Xojeli. Jıyna, awızbirshilikte oynay alsań, top birde. Boldı. Так, chattı endi oqıp atırmız, jigitler. Orıslar ne qılıp júripti? Orıslar qaysısı, jigitler? Kim bolsańızlar da toptı alıń, boldı. Sizler bermekshisiz sol toptı. Kútip alıń, kim kelse de. Barıp tek sógip quwıp jibere bermey. Go, go. Bizde RG. Telegramǵa, в общем, jazbay-aq qoyıń, jigitler. Telegram qabıllamayman. Mına jerde именно top oynay alǵan komandalar joq. Men deytem. Maǵan чисто ótiw kerek. Ha, mında ǵoy. Yunus Kazanbas jańaraqta qabıllap edim. Yunus Sport kapitanı. Так. Vay, bu kúsheyip ketken bala. Qabıllamaydı bizdi. Gel. RG. Kelsey. Mında ID beriń. Tez-tez. 54 27 29 21 65. Biziń ID, jigitler. Tez-tez keliń. Birinshi beriń de, keyingi match baslayın. Amansıń ba? Kúsheyip ketken bala, qabıllamaydı. Assalawma áleykum. Assalawma áleykum. Men strimǵa kirip kettim, strimǵa kirip kettim men. Sóytesiń da, bratan. Al, saǵan ne, Telegramda tasladım skrinshot. Keldiń be, bratan? Skrinshot bilmeymen endi. MVP kim? Usı jerde tur ǵoy. Men ǵo. Lider ma? Klassikta, klassikta sek pa? Yaq, bratan, házir, házir aytaman ǵoy. RG Alga, lider, Krit. Mına oyında. Top 1 MVP kim edi, bratan? Aytıń. Alo. Allo. Az, qoyıp turıń, jigitler. Az, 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 az. Jigitler, короче, mında qatıp qaldı, mende qatıp qaldı, mende qatıp qaldı. Házir, jigitler, сразу. Óz arasında bolıp turadı, emulyator oynaǵanlar ózi biledi. Qayta mende eń jaqsı emulyator. Allo dep qalaman ǵoy. Emuldi ózgert, ózgerttim. Prodan qatındı ǵoy, нормально emes pa? Házir, jigitler, сразу ana kiremen. Kompyuterde PUBG oynaytuǵınlar túsinedi, jigitler. Именно emulyator menen oynaytuǵınlar. Sonday boladı arasında. Hesh qanday ol problema emes. Gaz, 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 gaz. Endi kirsek shıǵarıp jibermeysiz ba? Ana jerde chatta sóginbey otırıń, jigitler. Boldı, bizge qızıǵı. Eń jaqsı nesi sol. Húrmet ǵoy, jigitler, boldı ǵoy, sizler húrmetti buzıp atırsızlar. Sıylaslıq joq ǵoy, jańa jerde chatqa qarasam. Endi kirsek shıǵarıp jibermeysiz ba? Seza, sıyla deydi. Men qattı itibarımdı tartıp atırsıń, ey, bratan. Hesh kim shıǵarǵan joqpan ǵoy. Личный движение islemeymen men ózim. Sizlerdiki sebebi. Mikrofon islemey turıptı ana. Короче, qostım, qostım. Jańaǵı jerde ne bolıp qaldı? Mende emulyator islemey qaldı. Ańǵarıp atpan ǵoy ózimshe. Вот, нормально. Priz qansha edi? MVP kim? Házir aytam, skrinshot kórsetem. Lider sen ba, bratan? Shaka ǵoy. Qaytesizler? Ózińiz qaytıp kele saldıń negizi? 66 mıń ba, 67 mıń ba, sonday aqsha boladı házir. Chekti qarap, chekti xalıqqa kórsetip, и sizlerge sonı ótkizip beremen, karta aytasızlar. Qaytesizler? Top bir MVP ala ma? Sol bala ala ma? 60 mıń deydi, kórdiń be? 60 bir zat mıń som. Bólisesizler ma? Qaytıp kelesizinger? Короче, onda maǵan ne, USB salıp ber da. Yaq, USB salıp bermeymen, bratan. Karta aytasıń, soǵan taslap beremen. Onda qoyıp tur, men kartamdı ayta qoyayın. Jazıp alasań ba, men kartamdı aytayın. Onda ne qıldı? Sonıń menen mınanday, mınanday dep aytarsań, bratan, tars, tars. Top bir alǵan MVP ala ma? Liderge tasla. Bólisip alasızlar ma? Qáytesi jaqsı, sonı aytıń. Awa, joq, plastikke taslay ber. Ózi bólisip alamız. Awa, komanda bólisemiz, короче. Bir adam da qalmaydı da, ol bir adam da qalmaydı da, ózimiz. Bizde top bir MVP ǵoy, именно sen toǵız kill me MVP aldıń ǵoy, bratan, ya? Ya, bolmasa MVP kapitan, házir jazılıp ketti me eken dep oylanıp qaldım da. Sol ǵoy. Yaq, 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 top bir MVP aldım, biraq mına balalar menen bólisemen da men. Bólisemen da balalar menen, komandanıń balaları. Boldı, saw bol, bratan. Sózimiz qısqa eken, chetke. Negizi bir adam menen alıp ketip sóylesetin edim, biraq úlken bratanlar bolǵannan keyin, просто hámmeńizben bir sóylesip atırmın, sóz qısqa qalıp tur ǵoy. Chetke hám. Berdi ma, ya? Короче, mında, bratan, házir men strimge chekti kórsetip alayın, ya? Sóytip men taslap beremen, karta aytasıń házir. Kartanı yaddan aytaman. Boldı, házir men yaddan chekti kórsetemen. Chek. Chek kórsetip salayın. Chat, jeke, qaraqalpaq sıyla dep ayırıp otırıńlar. Laykti gúmbirletip taslańlar. Keyingi oyın taǵı da prizovoy bolsın deseńizler, sizlerdiń qollawlarıńız arqasında barlıǵı. Házir mına jaqtan dep. Чё там, qayttıń ba, bratan? Tashkentten? Islam ba? Islam, Islam awılda ǵoy. Eba. Qońıratqa barsa da Tashkentke baradı ol. Mine, chat kórinip tur ma? Chat, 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 19:39 degen menen 18:39-ǵa kelgen shıǵar bizge. Sebebi waqtımız sonday. Da, 18:39, jigitler. 537 rubl kelgen, 66 400. Chatta kórsettim. Boldı. 66 400 bolsa, 67 bolsa beremen, bratan. Maǵan ayta beriń, karta. 98 60. Kaz, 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 kaz. Karta jalǵanǵan ba? Qasıńda ma, bratan? Ózimde, ózim kartam ǵoy. Házir. Ayta alasań ǵoy, ya, tússe túsip ketti. 98 60. 02 01. 02 01. 42 46. 42 46. 0714. Sháryar dep shıǵadı. 0714. Sháryar Kashkinbaev. Sol. Qayaqtısań, bratan? Shomanay ǵo. Sol ǵo. Kór qáne, men tasladım, bratan. Maǵan aytqan edińiz, Tashkentten keldiń ba dep. Keldim, awa. Strimde edim ǵo. Joq, mına ortanı basıp shıǵıp kettim da, ortanı basıp shıǵıp kettim. Boldı, boldı, tústi, Ridva. Oynap aytaman, bratan. От души, raxmet. Bratan, qollap atırsań ǵo. Tústi, Ridva, raxmet. Boldı, saw bol, bratan. От души, kel, oynay beresizler. Raxmet. Jáne bar ma? Ruslan aǵa degen qollap atırıptı, sol ǵoy. Jáne bar ma lobby? Jáne? Jáne bar. Nege joq ol? Saat 9:35 bolıp atır ǵoy. Bizlerdiń ekinshi nemiz, ókpemiz endi ashılıp atır ǵoy. Boldı, boldı. Давайте kóreyik, top bir endi alasızlar ma? Top bir alıw ańsat, onı uslap qalıw qıyın. Alamız, buyırsa. Alamız, buyırsa. Boldı, boldı. Áwmet al, jigitler. Raxmet, raxmet, от души. Boptı. Молодец. Нормально, jigitler, á? Barlar красавчик. Biraq negizi bularǵa aqsha kerek emes, al, ústinde X kostyumlar tur ǵoy, jigitler, á? Ленникti. Házil ǵoy. Házil aytaman. Kettik pa, jigitler, ayırayıq qáne. Давай, jigitler, qanday bolsın oyın, priz? Chatta bir sóylesek qáne. Chatqa jazayıq bárimiz. Ne isteymiz? А так, startqa tayınman, jigitler. Men tayın. Prizovoydı qaytemiz? Bilip atırsızlar ǵoy, jigitler, men Telegram ID parol ulıwma taslaǵanman. Barlıǵı usı jerde qollap atqanlar. Keliń, keliń, keliń. Jalqın, jigitler. Top 10-ǵa sheyin priz qılıń. Oy, brat, priz ba, brat? Номер один akkaunt qoy. Qıyın ǵoy, bratan. Akkaunt joq dep atır ǵoy, bratan. Короче, jigitler, sizlerde, bul aǵamız kompyuterden oynaydı PUBG-di. Ulıwma kompyuterden oynaydı, ne oynasa da. Bir dana layktan basıp-basıp qollap otırayıq, jigitler. Layk baspaǵanlar, áwmin, qazanıs islep ketsin, jigitler. Ya, jaman qarǵap qoyaman, jigitler. RP, akkaunt, akkaunt, RP, 1000 rubl. Da, jigitler, qolımızǵa keletin zattı aytıń. Sonday, sonday qılıp. RP. RP-nıń da túri kóp ǵoy, jigitler. 1957-lıq bar, 720-lıq bar, 355 penen de alıw boladı. RP degen, bratan, mınday ne ǵoy? Óziń mınanday, bratan, qara. Házir kórsem. Так. RP degen, bratan, mınday. Dep ashasıń. Mına jerde sıylıqlar turadı. Adamlarda RP salmaǵanlar joqarındaǵını aladı. Prizovoylar. Mına joqarıdaǵı zatlardı aladı. Al RP alǵanlar bolsa astındaǵılardı aladı. Soǵan UC dep atqanı ǵoy, bratan. Usı. Usını eki bólip alsa da boladı, bir pútin qılıp alsa da boladı, RP plyustı alsa da boladı. 720 UC bolsa 100-ligin bir ashadı, 355 bolsa jartısın ashadı. Biraq 355 alsa da, bratan, mına jaqtan aladı. Máselen, 355-ke 300 bolıp jazıladı, и mına jerden 300 alınadı. Tómen 655 boladı. 720 UC alsa, plyus 600 UC. 720 degende 600 plyus 120 jazıladı. Mınaǵan deyin barsa, taǵı 60 UC qosıp alınadı. 720 UC salıp bersek, 600 UC qosıp alınadı. Ayırımları alınadı, sebebi aldın alıp qoyǵan bolsa, alınbaydı da. 720 UC 110 mıń somday boladı. Yaǵnıy, bir 800 ba, 900, 850 rubldey bolıp qaladı, adaspasam. Go, jigit, jigit, давайте, chat. 150 laykti urıp taslayıq. Ózimizdiki ǵoy. Top 5-ke deyin 60 yuz. Bratan, top 1-ge deyin 60 yuz dep atqanlar, perevodchik bolmaǵan arada. 11 000 somnan. 10 000 somnan aq deyik. Как domalaqlap, ya? Top 1-ge 10 000 somnan bolsa, 5-ke deyin dese, 50 000 som boladı ǵoy sonda, ya? 5-ke deyin bolsa. 360 yuz degen joq pa? 355 bar. 355 penen 360 birdey ǵoy. Olar 55 000 som. Tak. Tak, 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 tak. Jazamız chatqa, jigitler, barlamız. Top 5-ke deyin ǵoy. Házir sheshiledi, jigitler, ne bolatını. 3550 etse. 3550 etse degeni, oybo, 500 000-day boladı ǵoy. Ne qajaqsız? Jat qoysań da baslap. Házir baslayman, jigitler, сразу 1 minutta toladı ǵoy. Давай, go, solo deydi. Túri kóp. Чёткий qılıp ótkizgimiz kelip turıptı, jigitler. Sol ushın ǵoy. Asham, asham, jigitler, sol ashayın dep otırmız ǵoy. Oylasıq qoy. Давай, ketti, RP 360 ótse, go deydi. 355 ótse de, jigitler. Sebebi biziń aǵamız telefonnan PUBG oynamaydı. 55 000 som. 355 ótse. Kettik. Именно aytılǵan sóz aytılǵan waq. Kúni menen bizler ne istedik? Bizler ne istedik, jigitler? 355 ótse, 55 000 som bolsa, kúni menen berilgen aqshanıń ózin salıp berip turıp pa, endi aqsha da bermeymiz. Только yutkin aladı bolǵanı. Sonısı menen qızıq, ya? 355 ótse, jigitler. 355 ótse, salıp beremiz top 1-ge. Top 4-ke deyin 60 yuz. Top 4-ke deyin bolǵanda hár bir igrokqa ma? Короче, jigitler, boldı. Sózdi qısqa qılamız. 355 ótse, top 1 MVP. Ya bolmasa, bólisip aladı. 60 yuz som. Boldı ǵoy, RP 50 yuz dep. Sózdi qısqa qılamız, jigitler. Kettik. Oyındı tez-tez tawısamız. Sulıw qılıp ótkizbe. Sizler qanshelli qollap chattı ayırıp otırsańızlar, sonshelli dáreje prizovoylar ósip kete beredi, qoyıla beredi, qoyıla beredi, jigitler. Один, один, давай. Kettik. Короче, ne deymen? Короче, bılay. Men ashıp atırman, jigitler, a? Jańa Miramar kartasın oynadıq. Endi Erangel. Birew Erangel dewshiler, birew Miramarda. Tak. Hámme óz baxtınan kóre beredi. Tak, tak, tak. Tayınbız ba? Men ashıptım, jigitler. До утра. Sizler shıday alsańız, до утра boladı. Sizler shıday almaysızlar. Mınday. Sizlerdiń kóz aldıńızda ashıp bereyin. A tak sizler tayın turıń. Zona, jigitler. Sizler ház etip oyındı aqırına shekem jetip kele alsańızlar, jetip kele alǵanıńız. Sırtında jan jemeydi. Jemeydi emes. Publiktegi de jeydi. Suwırıp alıp ketpekte tek. Taǵı da. Lutlar. Flare gun, и taǵı da basqa. Bunda. Mına jaqta. Parol bir. Kettik, aǵayinler. Waqıt azǵantay qoyamız, jigitler. Mınanı перезапустить qılıp alayınshı. Ne mınaw? Biziń emulyator shaya beretin boldı. 43 gradus qoy, нормально. Ashıp qoyıptı, jigitler, ekinshi jaqtan mında. Sama. Be, уже tórt adam kirip alǵan ǵoy. Telegramǵa qarap júr. Házir qaraymız, bratan. Qáne. Bratan, jazıp qoydım. Házir, jigitler. Главный, men usı jaqta ǵoy, usı akkauntım ǵoy. Kirip alsın. Usı akkaunt kirse, ID, parol уже jazıp jiberemen. Qashshan eplegenler toǵız adam kirip boldı. Olarǵa aytqan joqpan. Shustrıylar ǵoy, shustrıy. Так. Mında. 15 adam kirip boldı. 731 63 07. Hesh kimge bergen joqpan ID, parol. Kettik, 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 kettik. Biraq bizde neshe? Úshinshi match Erangel. Erangel. ID. 31 63 07. Ekinshi licoǵa ótip atqan gezde ID, parol qosıp qoyǵanlar ǵoy, kirip atqanlar. Shıǵarıp jibereyin be ben? Start. 21:55 qoyam. Yoq, 6 qoyam. Biraq úshinshi match Erangel, ID 731 63 07. Durıs ayttım ba? Durıs ayttım. Start. Go. 56 bolsa, 7 minutta. Házir waqıttı qalay? Mında waqıttı bári.